Di mano kau tinggal? Di mano? Di lokasi tu lah. Lokasi, ya? Iya. Iya, Bang. Kapan? Kapan? Kemarin maling apa? Ban, Pak. Ban. Udah berapa kali maling? Maling sekali tu, Pak. Sekali tu lah. Pernah tebuang dak? Dak pernah, Pak. Cak mano cara kau maling ban? Didongkrak. Terus? Lah terangkat bannya, ganjel, Pak. Ganjel. Iya. Samo siapo? Ya, wong yang kena tu, Pit. Lah dapet duluan? Sudah dapet duluan. Oh. Di mano kamu maling ni? Tanggo Rako. Di mano? Di rumah tetanggo apo ini? Bukan, di Tanah Buntung. Di jalan. Siapo ngajak maling itu? Siapa yang ngajak? Aku, Pak. Kau yang ngajaknya. Oh. Kalau nganu gitu pakai alat apa? Alat dongkrak. Pakai alat dongkrak, ya? Terus rencananya ban itu nak dijual ke mana? Di akun Facebook, Pak. Hah? Akun Facebook. Oh, di online. Berapa sikok ban itu kau jual? Rencananya? Berapa? 350. 350 sama peleknya, ya? Iya. Mobil apa itu tuh? Honda Jazz. Honda Jazz. Segalo mobil biasanya. Galak kamu dongkrak galo, ya? Tak pernah. Tak pernah, baru inilah. Baru ini. Jadi belum sempat terjual ban tu, ya? Kau maling itu ketahuan tak? Ketahuan. Ketahuan. Cak mano itu pada saat ketahuan itu? Pas nak ambek barang. Pas nak ambek barang, terus? Diteriaki wong. Dijingok wong. Terus? Dikejar. Dikejar, terus? Siapa yang dapat? Terus dikejar cak mano? Lari kami. Lari, motor kamu? Langsung ini apa, tercampak motornya. Campak kamu tinggal ke? Iya. Oh, jadi pas maling ban tu motor kamu campak kamu tinggal ke? Ban kamu bawa? Tidak, tinggal di motor tu lah. Tinggal ke di motor tu lah. Belum sempet dapet namanya itu. Belum.